I am a podcast that is broadcasting in Welsh about technology. Helo a chroeso I Haclediad 15.5. Ydy, mae hi'n amser am upgrade bach. Fel mae Firefox yn gwthio pethau allan i chi, dyn ni'n gwthio addition bach tro yma. Dwi'n penderfynu bod ni'n efo digon i wneud yn ystod mis, so dwi'n fel sy'n edrych yn arall ar ein hefyd. Mwy. Criw'r Haclediad sy'n yma. So, Sioned, mae Bryn yma. Hello. Iest yn yma. Hello. A mae gen i ni Rhodri ap Dyfrig. Hello. Hey. Croeso, gwestai arbennig. Un o ffrindiau'r sioe, da ni'n licio meddwl. Lle ddim ar ôl yn yma. Diolch, Bryn. Mae Addendum 15.5 yn dod ata chi fel canlyniad I adroddiad cyfleidio'r dyfodol S4C wedi 2011. Adroddiad fforwm cyfryngau newydd S4C a gafodd ei gyhoeddi ym mis Medi 2011. So mae hwn wedi cael ei sgwennu gan y panel Digidol am Rhodri yn un o'r bobl yma. Felly, Rhodri, fyddwn ni probably'n gofyn I ti sort of esbonio be ydych chi'n trio wneud, neu be di gwaith y panel, ond y peth pwysica da ni'n mynd I siarad amdan y tro yma yn Haclediad 15.5 ydy, a wyt ti'n gallu pasio yr Iest test? Hello, my name is Iest. Hey, Dodo, can you iawn? Iestyn, hoffet ti'n esbonio'r Iest test? Wel, dwi wedi bod yn darllen yr erthygla ar Hacio'r Iaith, a dwi dal ddim yn dall beth sy'n ymlaen efo S4C, ac dwi wedi gweld y newyddion iddyn nhw trio symleiddio fel lawr I bobl lefel fi. So, sgynna I'm syniad beth sy'n ymlaen, union un peth a 1999 pan oedd y cynulliad ar y gweill, so. Stori ardderchog, Iestyn, ein pyndig gwleidyddol ni. Dwi mon newydd glywed hon, Iestyn, ond wyt ti wedi sôn sut wyt ti dal ddim cweit yn deall be oedd ti'n pleidleisio amdan yn ystod referendum 1999. Wel, erbyn y diwrnod o'n i'n pleidleisio, mi o'n i'n deall oherwydd nath rywun tu ôl i'r bar yn Clwb Ifor just deitha fi, ti isio rywun yn Gaerdydd sy'n siarad Cymraeg rheoli y ffordd da ni'n mynd ymlaen yng Nghymru, neu ti isio rwy'n yn Llundain rheoli fo. A dwi'n dweud, pam nath nhw'n deud hynna ar y radio? Pam nath nhw'n warstio hanner awr efo fi'n ista na? Ac just yn, t'bod, fel ma politicians yn malu cachu am oriau. Yn lle just deud hynna, de? Felly, Rhodri, dyma wyt ti yn erbyn. So ceron ni drwy gwaith y panel I ddechrau fo. Da chi gyd yn bobl sy'n broffesiynol yn y maes? Neu sut ydych chi gyd wedi dod at eich gilydd I ddechrau fo? Wel, nathon nhw gynnal... Oedd S4C, dwi'n meddwl, eisiau cael pobl I mewn I helpu nhw allan, really, gyda ffurfio... Wel, ar y pryd, oedden nhw'n siŵr beth I wneud, fatha un strategaeth, neu gyda'r cyngor, neu just I drafod gyda nhw mynd, ynglyn â be oedd y camau nesaf ddylen nhw gymryd, really, efo stwff digidol. A dwi'n meddwl, nathon nhw gael cyfarfod ym mis Ionawr blwyddyn yma, ag o hwnna nathon nhw benderfynu cael grŵp o 8 bobl at ei gilydd I drio, wel, rhoi cyngor iddyn nhw ar y sort of am flwyddyn, really, ag yn rhan o hynny, ffurfio adroddiadau ag rhoi, t'mod, barn ar be oedd dyfodol S4C yn y maes digidol. A felly, dwi'n meddwl, oedden nhw eisiau pobl, ddim just o fatha yn gweithio yn cyfryngau, ond oedden nhw eisiau pobl oedd hefyd falle'n yn neud stwff amateur neu yn y maes annibynnol. Felly mae yna amrywiaeth gefndiroedd. Mae yna bobl yna sydd yn gynhyrchwyr. Mae yna bobl fel fi sydd ddim yn gynhyrchydd, really. Felly, dwi'n meddwl, o'na groestoriad sort of gweddol dda bobl yna oedd efo gwahanol gefndiroedd, ond oedd efo rhywbeth I ddeud, really, ynglyn ar y maes. So, nathon ni natu wedyn, ni just trio roed... Oedden ni eisiau gwneud yn glir be oedden ni gyd yn feddwl, a rhoi consensus, dwi'n meddwl, dyna oedd fatha yn be oedden ni eisiau gwneud. A felly,
oedd rhoi adroddiad iddyn nhw'n ffordd o'r oedden ni'n meddwl o wneud hynna. Felly, so, gafoch chi gyd eich dod at y gilydd yn i greu'r adroddiad yma. Ie. A pa fath arweiniad gafoch chi gan S4C o ran, dim gymaint be oedden nhw eisiau clywed, ond Ie. a gafoch chi free rein i fynd i unrhyw le, neu a gafoch chi rhywbeth culach i ganolbwyntio arno? Na, achos efo yn glir, ddim i S4C mae'r adroddiad. O ie. Mae i'r awdurdod. Ac i'r awdurdod oedden ni'n sort of siarad â nhw. Gown ni Iest test Claxon fan hyn. Tyd at ni a esbonio... na, Iestyn, go on. What? No, go ahead, you go ahead. What is awdurdod? Mae o i S4C yn y bôn, so, ond tyd, mae'n gorau mynd trwyddyn nhw gyntaf, achos nhw sy'n arwain strategaeth sort of S4C. A felly, mwyn newid y strategaeth, ti'n gorau neud o trwy'r awdurdod, really. Ac nhw nath ofyn i gynnal y peth, ac un o'r awdurdod oedd yn cadeirio fo. Aha, a pwy oedd hwnna? Dyfrig Jones. Gred. So, yn arwain ac yn sort of coleitio y pethau ydych chi'n trafod. So, cera ni drwy rhai o'r, yn ystod y cyfarfodydd yma, oedd na farn tanbaid, neu oedd pawb yn cytuno? Be oedd i fel yna'n trafod? Oedd na lot o gytuno rhwngth ni'n gilydd, ond barn danbaid sort of am be oedd yn cael ei wneud, a be oedd ddim yn cael ei wneud falle, a be oedd y lef oedd yn cael ei wneud. Gen pawb farn eitha cryf, a tyd, oedd yn amrywio ran gradda o bethau, ac oedd yna pobl wahanol yn dod o perspectives mwy sort of open source, a pobl yn dod o perspectives mwy masnachol. Ac wedyn, so oedd gen ti'r range yna o bobl yna hefyd, ac oedd yna, wrth gwrs, drafodaethau ynglyn â hynny, ond yn y pen draw, dwi'n meddwl, mae'r pethau dyn ni di argymell yn bethau sydd falla, i bobl fel ni, falla ddim mor radical â hynny. Mae nhw'n bethau da ni'n sort of disgwyl i ddigwydd, ond dwi'n meddwl na yn yr achos yma, mae angen nodi'n eitha clir be di cama. Mae da ni'n gobeithio i darlledwr gymryd, really, i fod yn fath o darlledwr yn yr unfed ganrif ar 20. Ti'n sôn am camau, ti'n meddwl, dwi ti ddim yn teimlo nhw'n radical, ond falle bydde rhai bobl o fewn sort of rheolaeth falle S4C yn teimlo yn neud lot o newid. Bryn, wyt ti di sôn am y pethau sy ti'n hoffi gweld, a un o'r quotes o'r Haclediad diwetha oedd, wel, maen nhw wedi darllen blog post fi a di sgwennu adroddiad amdano fe. Nes i'n gwneud hynna, Sioned. Sorry, da ni di rhoi full credit i Bryn ar y diwedd yn adroddiad. Copyright Bryn Salisbury. Dwi'n meddwl, o peth ydy, dwi'n meddwl o'n dangos really bod na consensus o tu fewn i'r byd yr mwy fatha fengach yn yr byd darlledu a'r pobl sella yn dal yn yr hen model o'r 60 bod na un sianel bod y pobl yn creu cynnwys i fynd ar y sianel a wedyn bod o'n mynd allan ar un amser unwaith rwsos dyna ni so'n byd arall wedyn a pobl sydd eich ddim di addasu i symud ymlaen efo'r ffordd mae'r byd y symud ar. So wyt ti'n teimlo rili Rhodri bod y pobl o fiewn tîm reoli S4C yn dallt beth sydd yr ffordd mae'r byd newydd yn gweithio efo'r stwff fatha darlledu ar-lein efo stwff ar iTunes ar YouTube a balli. Ti'n teimlo bod nhw'n dallt hynny ta dyn nhw'n eich o'r oed anghywir, wel, dwi wedi dweud oed, sgyn nhw'n syniad efo'r byd yna ar y funud? Mae yna ddau beth, oce? Mae yna y ffaith bod S4C wedi bod yn gweithredu fel darlledwr teledu am mor hir a ddim wedi really fatha arbrofi yn y maes yna. Nac wedi buddsoddi mewn staff yn y maes yna. A hynny yw, dos gen ti ddim uned digidol yna. Does gen ti ddim strategaeth ar gyfer hynna hyd yn oed. So,
ma' hwnna'n, t'od, yn broblem fatha i ddechrau. Ma' 'na bobl sydd isio i'r stwff ma ddigwydd, ac oedd 'na rhai o'r comisiynwyr yn dod mewn i rhai'r cyfarfodydd ato ni mwyn esbonio sut oedd rhaid agweddau S4C yn gweithio. A t'mod, oedden nhw'n rili agored i glywed syniadau ac i weld be oedd barn ni rili. A dwi'n meddwl, t'od, o bobl dwi wedi siarad efo nhw o blaen, ers hynny, dwi'n meddwl ma' gennym fo gobeithio bwysa, t'mod, a bod pobl yn gymryd o ddifri. A ma' Hugh Jones, t'od, ei hun wedi siarad amdano fo'n gyhoeddus, ac i deud bod nhw'n mynd i implementio pethau da ni di ddweud. So, ma' hwnna, dwi'n meddwl, falle'n dangos bod nhw'n cymryd o ddifri, a bod nhw'n fodla newid. Ond ar hyn o bryd, t'od, ma' 'na bethau ma' nhw angen gwneud mwyn gallu rhoi eu hunain mewn safle gwell i wneud y pethau yma, ac achos dydyn nhw ddim ar hyn o bryd, ynde? Felly, cer ni drwad te, achos da ni heb rili gyffwrdd ar be yn union ydych chi wedi argymell. Os gen ti Iest test friendly bullet points. Okay. Be oedd yn gret o'n i'n gweld am yr adroddiad, dwi yn un o'r dweebs sydd wedi mynd fewn o darllen o, oedd dwi wedi darganfod y term executive summary. Felly, ma' 'na bwyntiau ar ôl bob, fel sa ti'n deud, penod, bob pwynt ydych chi'n neud, ma' 'na grynhoi yn union be ydych chi wedi bod yn gofyn am. Felly, gallet ti rhoi dy executive summary, crynodeb executive, i ni o be ydych chi wedi bod yn holi amdano fo fel rhan o'r panel. Okay. O, allai drio wneud yn eitha crynod, ta. Y prif beth ydy i newid sort of be ma' S4C yn gosod allan fel i mission statements nhw. Achos oedd ti'n mynd at hwnna, ac oedd o'n deud dim byd am ond teledu. A oedd o'n sôn unrhyw beth ynglyn â, be fysa gweledigaeth nhw ar gyfer be mae'n dyfodol. So, un o'r prif beth ydyn ni'n gofyn yn wneud, i newid i fatha mission statement nhw, a deud, da ni'n mynd i fod yn wneud cyfryngau ar draws pob platform ac enablo pobl Cymru i greu cyfryngau ac bod yn ddim yn darlledwr ond yn brand cyfryngau sydd yn gweithio gyda cyhoeddwyr annibynnol ac yn tynnu stwff mewn yn ogystal â rhoi stwff allan. So, oedden ni'n meddwl bod hwnna'n rili bwysig i jyst bod yn sail i bopeth. Dwi'n darllen hwn yn yr ardal ma amdan gwerthoedd a diwylliant ydy hwnna, ie? Felly, ti'n deud, cynllun corfforaethol 2011 S4C oedd amcan craidd i darparu gwasanaeth teledu Cymraeg cynhwysfawr ac safon uchel sy'n adlewyrchu a chyfoethogi bywyd Cymru. Felly hwnna oedd yr un oeddech chi'n dim gymaint yn ei erbyn o, ond hwnna oeddech chi eisiau newid. Ie, oedden ni'n jyst yn gweld bod o ddim yn swnio, oedden nhw ddim yn disgrifio beth ddyla sort of darlledwr neu sort of corfforaeth cyfryngau yn rwan fod yn gwneud, really. Os ma nhw'n really yn serious am fod yn cyfryngau os a ddim just teledu, ac bron iawn, allai ddim just bod yn teledu rhagor anyway, so oedd rhaid, ydyn ni'n meddwl newid o. Na, a felly, y newid, jyst fynd draw, so, da chi di newid o y 3 pwynt ma, pwrpas S4C yw, meithrin a dathlu creadigrwydd yn yr iaith Gymraeg gan adeiladu capacity creadigol cynnyrchu'r Cymraeg o bob oed a gallu, a ddysgu rhannu gwybodaeth a diddannu pobl Cymru drwy ddilliau traddodiadol ac arloesol ar draws ystod y gyfryngau gwahanol a dathlu diwylliant traddodiadau a dychymyg Cymru gyfan. So, hwnna di sort of crynhoi, a does na ddim mention fanna o sut, falle sydd oedd y teledu na yn deud, o dyna sut ar y mynd i ddeud o. Ydw i'n dyn am deud? Mae'n jyst yn deud ar draws ystod gyfryngau gwahanol ac mewn ffyrdd, so mae'n rhoi rhyddid i ti i defnyddio pa bynnag gyfrwng sydd yn addas ar gyfer be ti eisiau gwneud, ynddo? A cyfuno nhw hefyd, so ac bod yn sôn hefyd am, bod yna fatha uchelgais yna hefyd i fod yn creadigol ac i fod yn sort of ganol diwylliant Cymru, really. Dwi'n meddwl na oedd y ddau beth yna, oedd ni'n trio rhoi hwnna mewn hefyd. Bryn, oedd ti eisiau dod fewn? Rhyw syniad odd ges i, syniad odd gyda fi. Pwys yn meddwl. Ti'n meddwl bod mae'r
I fi mae'r enw y Sianel 4 Cymru, fi'n meddwl eich bod o'n amser i weld wan symud ar wrth yr hen enw hwnna i fod, so ti sôn bod angen bod yn aml gyfrwng a balli. Dwi'n werth eich ystyried newid yr enw i newid y pwyslais ar beth, so mae'n dod, lle bod o'n Sianel 4 Cymru, mynd o'n rwydwaith darlledu Cymru, neu mynd o'n rwydwaith cyfryngau Cymru, neu rhywbeth fel yna. Dwi'n meddwl bod hwnna'n yn bwynt gwerth i ystyried. Mewn ffordd, ar y llaw arall o, dwi'n meddwl mae hwnna yn brand ar ben ei hun erbyn hyn. Mae lot o bobl falle ddim yn meddwl am be mae S4C hyd yn oed yn golygu. Ie, dwi'n licio'r pethau bach, mae S4 click, a mae yna S4 clearlyn, a mae'n siŵr fod S4 croeso hefyd, a stwff bach fel as wedi cael ei datblygu dros 2 flynedd dwytha. Yn bersonol, sy'n ni'n misio newid y branding, de. A beth ti'n gallu neud hefyd, fel ti'n gallu creu is-brand sydd ddim yn hollol fatha, mae Q a Stunch yn brand ar ben ei hunan, ac sy'n bodoli fel things ei hunan, so ti'n gallu creu, os ti eisiau creu rhyw fath o strand newydd o stwff, di o ddim yn gorau bod yn S4C branded fatha yn amlwg, gallu ddod bod yn bynnag enw ti eisiau rhoi iddo fo, really. A mae Q, as di dangos hynna, achos mae pobl jyst yn gweld Q fel Q, ond maen nhw'n gwybod na S4C ydi o, ond ddim trwy S4Q, na chi. Ond dyna di ar y gwefan, ie? Ie? Dwi'n meddwl. Yn sicr, mae hwnna ydi, so hwnna y real pwynt craidd oeddech chi isio? Ie, wel hwnna di fath, achos os nad oes gen ti hwnna yn y gwylod, fatha ti'n gallu adeiladu'r tŵr ar ei ben o wedyn, dyna ddyn ni'n meddwl. A mae dyn wedi cysylltu fo hwnna, mae'r pwynt eitha boring ond pwysig cyfreithiol, sef be di fatha be sy'n cael ei osod allan yn y gyfraith am be di gwaith S4C, ac ar hyn o bryd di ddim yn hollol glir be di gwaith. Mae hwn wedi bod yn rhywbeth ni wedi trafod o blaen gan ei fod yn rhwystro, achos dwi'n gwybod mae yna syniad yn hedfan rownd Cymru o Utopia Digidol, lle da ni gyd yn gallu downloadio gymaint o Come on Midfield o da ni isio drwy pwy sy'n digwydd efo syniad gwirion fel la? Oh yeah, baby. A on demand Will Quack Quack, on demand Q, downloadio nhw sydd bin, cyfresu, ond yn yr adran cyfraith a hawlfraint, da chi'n siarad am pa mor rwystredig ydy remit bron o bod efo S4C? Ie, wel, neu mae yna ddadl yn un o hyn, achos mae yna gyfreithwyr yn deud, wel, yn y ddeddf sy'n rheoli be mae S4C yn gwneud, dyn nhw mond cael gwneud teledu, ag stwff gwes sydd yn cefnogi pethau teledu. So, mae angen iddo fod yn hollol glir, really, bod angen i S4C fod yn gallu gwneud pob peth cyfryngau os maen nhw'n mynd i fod yn darlledwr cyfoes, a hyd yn oed os mae'n ddadla rwan, mae angen trio newid beth sy'n yn y ddeddf i fod yn gliriach. So dyna di yr ail bwynt ni, really. Ond mae'r stwff ynglyn â hawlfraint, mae yna bethau yn fanna hefyd. So, mae yna, dwi'n meddwl oedden ni'n gweld bod lot o ddeunydd yn cael ei yn methu ffeindio ei ffordd at bobl, achos hen contracts, achos contracts oedd wedi cael ei wneud ar gyfer just darllediadau teledu, a bod mynd nôl atyn nhw yn nightmare llwyr, a bod neb efo'r falle'r amser i wneud o, ac bod na ddim y wellus i wneud o, ac falle bod y pobl sy'n cael, yn y pen draw, dio ddim yn dda iddyn neb, achos does neb yn darlledu nhw neu'n defnyddio nhw, so does neb yn cael unrhyw arian ychwanegol allan o unrhyw repeats neu beth. So, da ni'n mynd deud bod gen ni'r ateb iddo fo, ond bod angen rhoi grŵp o bobl sydd yn deall cyfraith, copyright a pethau felly, i edrych arno fo eto, a just gweld os oes na ffordd o wneud pethau'n haws i ryddhau mwy o ddeunydd allan yna. A gwireddu breuddwydion llwyth o wrandawyr, achos dwi wedi bod o gwmpas yn mynd, oni fydde just siop ar-lein
stwff gweledol Cymraeg yn briliant. Ie, does am... ar y funud, fatha gyna, yn fod mae'r mab rwan yn 3 a hanner dod i fyny at 4, a mae o, tywod, mae di tyfu fyny efo cyw, sy'n peth anhygoel, tywod, just i feddwl, os oes fod i gael ei 8 mlynedd yn ôl, fys o heb di cael y cyfle i dyfu fyny efo hwn, a mae'n siarad Cymraeg mor dda, ond ar y funud mae'n dysgu'r wyddor a falle, a mae'n really licio cymryd rhan efo'r rhaglen ABEC. Ond i fi gallu dangos heina efo pan dwi isio, os ni'n gorau prynu'r DVD, dos yn nunlla ar-lein lle fydd rai just prynu nhw a cael nhw fyna. Dyna sy'n, hwnna dy peth, a fatha mae contracts sy'n cael ei sgwennu rwan, siŵr o fod ddim chwaith yn rhoi lle i'r math yna o ddefnydd, mae siŵr bod nhw'n dal y math o contract sy'n cael ei wneud yn rhai sydd yn cyfyngu defnydd yn lle ryddhau defnydd. So mae'r problem really mynd trwy yr holl strwythau S4C really dydy o y pobl sy'n actually wneud y comisiynu sy'n creu'r rhaglenni trwad i y tîm reoli a'r pobl sy'n actually creu y cytundebau yma. Wel, mae'r cytundebau'n rhai sy'n safonol i'r diwydiant, ti'n yng Nghymru. Felly mae hyn ar un cytundebau draws Saesneg a Chymraeg gan amla, dwi'n meddwl. Neu mae'n ddim lot o wahaniaethau, achos y pobl sydd yn cytuno'r hynna ydy undebau fel Equity, Bectw, Writers Guild, ond sy'n mae pethau fatha y BBC wedyn yn gallu mynd a creu cytundebau gwahanol efo i roed i stwff nhw fyny ar iTunes, i roed ar iPlayer, i roed o gwerthu allan yn America falle. Wel, dwi'n credu, falle mae un o'r pethau yna ydy bod gen nhw mwy o clout ag bod gen nhw falle mwy o bobl sydd yn gallu roi'r amser mewn i wneud yr cytundebau yna. Ond dwi ddim yn hollol siŵr yn hynny, ond yr unig beth dwi yn gwybod ydy mi allan na petai ti'n cael sort of chydig bach o waith wedi cael ei wneud gyda engagio gyda'r pobl ma eto deud ylwch. Di'r model ma ddim wedi cael ei newid ys blynyddoedd maith. Mae'r fath o'r contracts ma wedi cael ei sort of rhoi at ei gilydd neu'r sort of pro formas y contracts ma wedi cael ei rhoi at ei gilydd mewn oes analog. Os angen edrych eto yn nhw i fod yn deg, a trio bod yn deg i bawb, da ni'n eisiau rhoi pobl allan y boced, da ni'n eisiau fatha... O fydd y cwmnïau sydd wedi arwyddo'r cytundebau yma, dydy o, really. Mae o fydd defnyddwyr, mae o fydd y sianel, felly mae yna... sorry, Iestyn. Dwi ar iTunes wan, de, a nes i deipio S4C a nath bron yn byd ydi fyny blaw podlediad rownd a rownd. A wedyn ti teipio cyw i fewn, a wrth gwrs mae caneuon cyw yn dod i fyny, a ti'n gallu prynu hwnna am 7.99 arno fo, sy'n gret. So felly, beth sy'n stopio nhw'n rhaglenni cyw, ti'n bod y rei maen nhw'n cynnyrchu hynna, ddim y rei maen nhw'n gorau, dwi'n bod, beth di'r gair, talu bobl eraill i reid i fyny yna, ti'n bod dim nhw sy'n wir berchnol, ond fatha ABEC, nhw sy'n cynnyrchu hwnna, de? Dwi ddim yn... Os maen nhw efo account ar iTunes yn barod, matar o deitha nhw, gynna ni raglen teledig, o'n i reid o fyny yna, de. Mae rhaid fi ddweud, so full disclosure, achos dwi'n gweithio fo rhan o'r tîm sy'n gweithio ar cyw, mae, fel oedd Rhodri'n deud, mae pob cytundeb wyt ti'n arwyddo i roi rhaglen allan S4C yr un set o reoledio, mae'n wedi'w safoni fel yna. Felly mae'r hawlfraint gwreiddiol yn aros, dwi'n credu, hefo y cynhyrchwyr, ond mae'r defnydd o'r rhaglen yn aros hefo S4C, a mae rhaid dod i cytundeb unigol i bob gwahanol cyfres i newid hynna. Dwi'n credu. Ond os mae ABEC yn in-house, then mae o'n... Ydy. Mae cwmni Boomerang sydd yn neud ABEC. Da iawn nhw. Rhaglen dda. Ding! Full disclosure, dwi'n gweithio i Boomerang fel rhan o tîm cyw. Dwi'n gweithio hefo nhw hefyd. Dos i fewn i gwaith fori, de, a deitha nhw i reid o fyny na. Mae Iestyn angen o ar Apple TV rwan.
fel wyt ti'n deud, mae'r caneuon yn gallu cael ei wneud o, ond efo caneuon wyt ti'n delio hefo un neu ddau o bobl hawlfraint, sef y bobl sydd wedi sgwennu'r gan a'r bobl sydd wedi perfformio hi. Hefo'r rhaglen, mae na rhai rhaglenni efo equity, fel y Rhodri'n deud, mae rhai rhaglenni efo... Mae'n esiampl i ddod lawr o yr uchelfannau sy'n isio, cos dwi'n credu bys efo lot o help sa cwmnïau jyst yn mynd allan yna'n torri cytundebau a pethau. Falle bys yna ddim AB-Exit i wedyn o gwbl i Iest. Cwestiwn actually, i Rhodri. So da chdi creu'r adroddiad ma o'n? Ie. Dwi'n cofio bod wedi cael ei drafod yn ystod gyn yr comisiwn S4C a falle. Da ni'n gweld wedi bod na rôl newydd o cydlynydd cyrnga newydd hefyd. Oes a rhyw fath o gynllun i ail edrych ar y sefyllfa mewn blwyddyn, mewn 2 flynedd, i weld beth sydd fath o gwellianna sydd wedi bod a be eich fydda ni wneud, roedd pobl fatha yr pobl efo diddordeb fatha allanol rhoi help llaw i S4C i datblygu yr sgiliau mewnol o falle. Dwi'n meddwl na y bwriad nhw ydy, maen nhw eisiau cadw ymlaen rhyw fath o fforwm o bobl sy'n cynghori nhw ar gyfer y cyfnod nesaf, lle. Wan, dwi ar farn personol, ac o'n i ar farn yn hyn pan o'n i'n mynd mewn i'r fforwm, bod o'n fforwm sydd angen gwneud i hun yn obsolete, achos dwi ddim isio bod na fforwm, dwi ddim isio bod angen bod na unrhyw un yna i wneud hynna, mae angen bod just yn digwydd o fewn S4C a os mae sort of os mae nhw'n teimlo'n fwy yn cymeryd yr a efo'r hollol, achos really, mae angen i'r prif weithredwr newydd gymryd yr rôl yna a fo sydd angen ysbrydoli a symud peth ymlaen a fod yr unig un all wneud o mewn ffordd dwi'n meddwl Sorry, wyt ti wedi siarad efo fo? Na, dwi ddim yn adnabod o gwbl ac dio ddim nathon ni gyflwyno'r adroddiad dwi'n meddwl fel drafft cyn iddo fo gael ei benodi neu'n reit agos at hynny so da ni ddim wedi trafod dim byd gyda fo mi oedd Hugh Jones yn rhan o un neu ddau'r cyfarfodydd so oedden ni'n trafod pethau gyda fo trafod ni'n mynd yn y blaen ond dwi'n meddwl bod yn bwysig mewn ffordd bod ni jyst yn rhoi barn ni a bod o'n rhywbeth mae o'n gallu gweld a derbyn neu pigo bits allan neu byd bynnag really ond dwi'n meddwl bod falle peth pwysig i fi falle a nes i mon sylwi hyn hanner ffordd trwy'r peth bron iawn oedd bod na consensus achos mae yna, fel ti'n dweud, mae pobl ti a fel fi a fel pobl eraill wedi bod yn deud pethau yma, wedi bod yn gweiddi nhw ond bod neb rili wedi bod yn gwrando o blaen ag be bynnag ti'n meddwl am y fforwm a mae lot o bobl falle fel bod o'n wastad amser neu a bod o'n common sense i gyd o stwff me anyway ond mae o'n rhoi rhyw fath o bwysau anyn nhw i wneud o ag Mae'r adroddiad maen nhw wedi talu amdan ydy roed ar y teipio maen nhw'n chwilio maen nhw wedi talu am yr adroddiad a maen nhw wedi dweud reit, oce so mae'r pobl ma da ni wedi mynd a di gofyn ni yn deud i ni'n union beth rhaid yn neud fath o beth yn ytrach na just rhyw ddyn gwellgof yn sefyll ar ochr yn gweithio nhw o'i blog yn waliau gair as was mae siŵr bod nhw'n darllen blogs ond Mae'n anodd cael rhyw fath o... Dyn nhw ddim yn mynd i wneud penderfyniadau ar sail blogs. Na. A dim ond fatha... bod ni'n deud yr un o'r un peth, siwr o fod. A mae yna bits gwahanol mynd i fod yna. Ac wrth gwrs... Dwi chwaith ddim yn siarad ar ran fforwm i gyd. Neu hynny'n glir hefyd. Ond... Mae... be o'n i'n dweud? Ti ddim yn siarad ar ran y fforwm felly ydy hyn yn golygu pan mae popeth yn dod lawr iddi efo'r adroddiad yma mae na benodiad achos hwnna'n just rhywbeth dwi eisiau holi cyn i ni dechrau mynd ymlaen o bethau mae na 2 swydd newydd wedi ei
creu, ydw i'n gywir yn meddwl hynna, o ganlyniad Wyt. argymhellion chi. Be fydd yn digwydd efo rhaina? Be ydy'r rhain, y swyddi ma, a lle wyt ti'n credu fydd rhaina'n mynd ar digideiddio yma? Wel, un swydd sy'n yna, really, sydd yn gysylltiedig â hwn, dwi'n meddwl, sef yr cydlynydd digidol. Ond, a bod hwnna'n swydd 6 mis. Ag dwi'n meddwl, mae o'n, basically, di ddim cweit yn cyrraedd beth ni wedi gofyn amdano fo, achos oedden ni wedi gofyn am rhywun oedd yn gyfarwyddwr digidol, oedd ar ôl ar lefel ucha y sefydliad. Dwi'n cyd yna'n allu dwi wedi drysu, ie. Falle mae siŵr bys ni'n dweud, well, actually, o ti angen cael rhywun oedd efo fatha grym yn y sefydliad, a falle bod y person yma ddim, mae gen nhw'n y job reit anodd i wneud, falle. Ond mae o'n gyfle eitha da i rhywun sydd, isio, really, cyfathrebu'r pethau yma i bobl o fewn S4C, really. Felly, be fysa'r swydd yn neud, ie? Be fysa nhw'n, o ran cydlynu pethau digidol, be di'r job description math o beth? O, dwi'n credu bod yn gorau cynghori, mynd mewn gyda'r comisiynwyr, a bod yn rhan o'r broses gomisiynu, a bod nhw hefyd yn gorau bod yn gyfrifol am sort of o'r strategol y we ar-lein digidol o bynnag ti'n gael o fo. So mae cwpl o fatha roles iddo fo, dweud y gwir, a so maen nhw'n gorau bod yn rhan o fatha, bod yn rhan o broses gomisiynu a cael stwff digidol, ag llais o'r arbenigiad yr ochr yna mewn ar ddechrau proses datblygu, dyda. Ag hefyd, siŵr o fod, rhoi barn yn ystod proses cynhyrchu a pethau felly hefyd. So bod yn rhywun i gynhyrchwyr bownsio off, sy'n ni'n dweud. Ydy hwn i gyd yn mynd i allu gael ei droi rownd mewn 6 mis? Na chdi. Dwi ddim yn siŵr pam bod o'n 6 mis, ond y sort of take fi yn nhw ydi, wel, bys o'n anodd iddyn nhw benodi rhywun llawn amser pan bod yr prifweithredwr newydd yn dod mewn mis Ebrill, a wedyn bod nhw'n deud, well, actually, dwi ddim eisiau gwneud y ffordd hyn, dwi eisiau gwneud y ffordd arall. A falle mae dyna di'r rheswm mae'n wneud hynny, ond mae'r sefyllfa yna gyda amseru hwnna, a bod nhw ddim prifweithredwr i ddeud i neu na, a bod nhw just eisiau gwneud rhywbeth i ddechrau pethau off. A falle bys y job yn newid, falle bys y just yn y person yn para, a bod nhw'n cael contract a wneud rhywbeth ar lein wahanol. Felly, dyn ni ddod i glymu pethau fyny. Dwi eisiau mynd nôl at Iest a Sky. Da chi di bod yn siarad amdano yna har awr dwi'n siarad. Go on then, amser i ti gael holi. Be sydd angen i ti gael gwybod mwy am hyn? Right, gai grynhoio, ie? Neidio fewn. I be dwi'n feddwl ydi o. Mae S4C di sylwi fod nhw lagging behind the times, ac wedi penderfynu, hei, rhaid i ni ddechrau gweld sens o fyma, a rhaid ni gael pobl o tu allan, just i ddeitha ni be i wneud, am fod syniad beth o'n i'n wneud o fyma. Ond maen nhw di managio... Am yr internet ma. Mae machgan ni am creu gwefan iddyn ni. Ond beth efo'r computer ma. Ond cyn i hyn ddigwydd, maen nhw di managio creu app ar gyfer yr iPhone sydd yn gweithio'n really da. A so mae rai fod yna rwy'n o fewn S4C sydd fatha yn trio prodio'r hen bobl ymlaen, ac yn deitha nhw, well, come on, da ni'n colli fyma tu ôl i BBC, ITV, Channel 4, Channel 5, pawb ni di'r dwytha fo bob dim y fan hyn. So, basically, dyna di o, maen nhw di gofyn grŵp o bobl dod i fewn i trio agor i llygyd nhw, a wedyn maen nhw'n mynd i greu job i rwy'n allan o hyn sydd yn mynd i fod y person yma sy'n dweud nhw, wel, mae'r hen bibo yna di wneud yn dda i ni, felly ni'n mynd ar hwnnw, dydy. Dwi wedi clywed am MySpace. Mae hwnna'n swnio'n reit diddorol. Ond ydyn nhw wedi ymgynghori efo'r cynhyrchwyr y rhaglenni i gyd am hyn, fatha mae y rhaglen
dim byd, ma' bron iawn bob un cymeriad ar hwnna efo cyfrif Twitter da chi'n gallu dilyn, lle ma'r cymeriad yn byw tu allan i'r rhaglen. So dyn nhw wedi gofyn ar pobl eraill ma, fatha oedd gyn, be oedd yr rhaglen, 2 am 10, nhw fatha, ie? Oedd hwnnw efo campaign eitha mawr online hefyd. T'bod, so... Dwi'n meddwl, dwi'n siŵr, wel, ma' hwn, ma' nhw wedi rhoi hwn i ymgynghori, so mae pobl yn cael roed y bar nhw ar hwn hefyd, ond Mae'r ymgynghori wedi digwydd relentlessly dros y fatha misoedd diwetha. Dwi'n meddwl pawb sydd eisiau deud rhywbeth wedi cael chance i ddeud rhywbeth. Nes di sôn am Come On Me Field, ydyn nhw? Dwi'n siŵr nath Come On Me Field ddod fyny. Mae'n gorfod ddod fyny bob tro yn dyri. Hwna ydy'r siarad. Mae hwnna fatha, i'r Cymru, George Lucas ddim yn rhyddhau yr original Star Wars mewn Blu-ray di cnau i fyny, dydi? Brilliant. Lle wel Come On Midfield hefo fel, a maen nhw'n newid y cantina music anna fo. A Mr Pictor yn dod o'r yn... The People vs Ffilmiau Nant. Sorry. In-joke fanna i'r Blu-ray fans. Ond falle, just i fynd nôl at be mae Iest yn dim ond deud fel, mae na o fewn y cwmnïau sy'n creu'r rhaglenni, mae na real awch i gael y stwff allan yna. Mae'n brilliant. Ond falle bod y stwff chi'r panel yn neud ydy'r stwff boring i just... i gael, i kind of fynd trwy'r quagmire cyfreithiol ma o pam bod y cynnwys methu bod allan yna gymaint a bys nhw isio. Ie, dwi'n meddwl na just, mewn ffordd, fel ti'n dweud, mae'r cwmnïau, mae yna bobl sydd yn gwneud y stwff, mae sydd eisiau gwneud mwy, ond mae yna bethau ynglyn â ffordd mae S4C wedi cael ei osod fyny falle, neu ffordd mae falle'r sefydliad yn trin â fo, ddim yn positif lle. A dwi'n meddwl na, be oedden ni, pwrpas ni bron iawn oedd dweud sut bod hynna'n gorau newid er mwyn galluogi pobl yma sydd eisiau gwneud pethau i allu wneud o, ac i bobl sydd eisiau gweld o yn bob gwannol ffordd i wneud o. Dwi'n meddwl, da ni ddim yn trio fatha, da ni ddim yn gyfreithwyr, so da ni ddim yn bobl sy'n gallu deud, rei, o dyma di fatha, be da chi'n gallu wneud efo copyright law, ond os da ni'n gallu pocio nhw i ddeud, wel, da ni'n mynd i heirio rhywun sydd yn gwneud na i edrych ar hyn. A dwi'n meddwl bod hwnna'n gael ymlaen. Ond yn y diwedd, just rhyddhau pobl i wneud stwff ydy'r peth pwysig, da. Ac achos mae fatha, fel ti'n dweud, mae yna bobl fel dim byd sydd bron iawn yn gorau wneud stwff. Mae nhw'n... Dwi'n siŵr bod lot o pethau yna yn bethau sydd jyst i gymryd i pen fyny, wel, oce, da ni'n mynd i wneud hwn. A ddim falle di gofyn am ganiatad. Ie, mi oedd na stori apparently fod pan oedd nhw'n dechrau marchnata dim byd ac yn mynd â flyers dim byd rownd maes yr Eisteddfod ac oedd e just yn deud dim byd ar S4C ar y flyer fod S4C ddim yn keen iawn ar hynna de. So, nice cael sylw. All publicity is good publicity bach. Sut wyt ti'n teimlo erbyn hyn Iestyn? Be sydd dal yn... mae hyn yn swnio'n radw. Be sydd dal yn aneglir i ti? Fel rwy'n sydd ddim ynghlwm... Iestyn bryd, ydych chi ddim ynghlwm efo y nialwch televisions ma. Ydy'r adroddiad yma ydych chi'n credu fydd o'n newid sut ydych chi'n gweld pethau? Ti'n meddwl, S4C wedi penodi rwy'n, mae pennaeth newydd yn dod fewn, neu ydych chi jyst yn meddwl siop siarad? Dwi'n gweld mae wedi symud ymlaen, definitely yn y flwyddyn dwytha yma, mae'n glir fod S4C yn gweld ei hunan fatha da ni isio fod dal yma a da ni isio cymryd rhan efo'r ffordd mae bethau newid yn y dyfodol. A mae'n neud hyn efo'r Rhodri, mae'n yn gam y positif iawn yn y ffordd ymlaen.
felly ma' nhw definitely'n gwbod, wel, da ni angen help. Ma' nhw 'di ca'l yr atab ond, ma' nhw 'di gofyn y cwestiwn, ma' nhw 'di ca'l yr atab faint bynnag o weithia' ma' pobol deud o. A dwi'n meddwl ellith o bod mwy clir beth sydd angen i wneud. Mae o fyny iddyn nhw wan cymeryd yr help sydd 'di cael ei cynnig a ma' pobol 'di deud iddyn nhw. A symud ymlaen o fanna. A just, mae o mor syml â hynny. Mae o fyny iddyn nhw wan. Os mae nhw eisiau dal bod yma darlledu mewn 10 mlynedd, mewn 15 mlynedd, mewn 20 mlynedd, mae rhaid iddyn nhw symud efo'r amser. Fedrwn ni ddim dal ymlaen i'r hen syniad ma wan bo' chi o'n darlledu trwy un fath o gyfrwng a bod na a fyddech chi o'n ca'l y cynnwys yma mewn un ffordd. Di pobl yn mynd i ymwneud efo hynna, ragor, ma' nhw angen symud efo fo. Ond mae fyny iddyn nhw wan. Da ni di neud gymaint ag allan ni. Mae fyny i'r cyfarwyddwr newydd a mae fyny i'r prif weithredwr newydd i actually gwrando a symud peth ymlaen. Dwi jyst eisiau holi rhywbeth i Rhodri. O ran eich cyfarfod chi, prif beth pwysig, allai wastad feddwl y Fesbrec, ydy niferoedd defnyddwyr. Dwi eisiau deud gwylwyr, dwi'n mynd i ddeud defnyddwyr, o wasanaeth Fesbrec, felly, achos mae cyfyngu pethau wylwyr bach yn hen gyfrwng. Oes yna wir deimlad bydde ehangu yr mathau o ffyrdd gallu gael Esbrec yn helpu hefo niferoedd gwylwyr. Oes fi yna unrhyw drafodaethau fel yna, efo chi? Oedd yna drafodaeth ynglyn â sut ma helpu gyfri'n well. Bod angen... Nielsen numbers a balli mor warthus ydy. Ie, dwi'n meddwl bod o'na un boi yna oedd yn cyfeirio at total audience reach, dwi'n meddwl ydi o ie? Mae yna rhyw... Dwi'n meddwl bod... Hang on, pwy di o? Dwi'n trio cofio hwn. NBC neu rhywun felly... NBC? Un o'r darlledwyr yn America, anyway. Di bod yn datblygu ffordd o fesur cynulleidfa sy'n yn cyfuno gwylwyr teledu ac trwy fatha'r mesur y set-top boxes ar hen ffordd yna, ond hefyd yn cynnwys pob peth ar-lein, interactions, participation, rhyw fath o algorithm sy'n cyfuno'r stwff yna er mwyn cael darlun lot mwy cyflawn o fatha be di gwerth rhaglen, achos dydi'r rhaglen ddim just yn pobl yn ploncio hynna o flaen teli rhagor. Mae o'n pob peth sy'n mynd troi gwmpas hynna ag does o ddim unrhyw ffordd standard o fesur hwnna eto, ond sicr mae hwnna'n un peth mae'n edrych yn... Dwi'n teimlo ryw radd hefyd bod mewn rai radd dydi'r darlledwyr misio gwybod yr rhif go iawn chwaith. Cos bod nhw'n dibynnu ar ryw fath o black magic i ryw fath i werthu yr amser ar y sianel i'r pobl sydd isio hysbysebu efo nhw. Ond hwnna'n sgwrs arall. Yn dydio. Felly, i gloi, gan bod ni wedi cychwyn hyn efo'r Iest test, dwi'n mynd i holi i Iest wyt ti wedi cael atebion? Do, ond gai wneud rhyw fath o awgrymiad tuag at y dyfodol. Ydych nhw symleiddio'r geirfa yn y ddogfenna o hyn ymlaen, please. Aiming at the 3-year-old in me. Ond ma'na point yn dweud, Sioned. Ma'na 1.1, da ni'n mynd i eisiau nhw'n neud hyn. Ma'n really bits... Brilliant. Bite size. Yeah. Mae rai fod dwi heb di gweld hwnna. Felly yn y PDF sydd ar gael ar s4c.co.uk/cyfryngau newydd, unrhyw un play along at home. Dylswn ni wedi deud hwn rai ar ddechrau'r podlediad yma. Neu roi do yn y disgrifiad. Os da chi eisiau chwarae adre, s4c.co.uk/cyfryngau newydd. Os da chi'n lawrlwyth o'r PDF yn hwnna, dyna da ni wedi bod yn ei drafod hen yma. A yn hwnna mae'r executive summaries, sef y boxes gallu Iestyn ddarllen a unrhyw, a dwi
dwi yn bersonol wedi mynd trwy'r bocsys a wedyn darllen y pethau bach mwy cymleth pan mae gennau hanner awr i pob paragraff. Achos dydw i y Cymraeg posh ddim yn gytuno wastad. Chwaith. So, gai ofyn un cwestiwn arall? So, i fi cael deall, y cam nesa ymlaen ydy cael rhywun i fewn yn y job newydd yma, ie? Ie, rhywun i fewn yn y job newydd. Newid fatha ffordd mae'r sefydliad yn meddwl am be di stwff ar-lein. A mae gronfa digidol hefyd. So mae pres hefyd. Yn cael ei roi ar gyfer... I ddatblygu pethau sydd ddim yn wneud â rhaglenni, neu ydy hwnna'n agored? Mae hwnna'n agored. Mae o actually ar gyfer pethau sydd gallu cyfyn efo rhaglenni, ond dydy'r rhaglenni ddim yn cael iwsio fel top-up. Wel, da ni'n rhoi'n bar ni. Actually, dyn nhw ddim wedi deud be di'r gronfa, yn S4C heb ddeud be di o eto, ond da ni wedi rhoi'n bar ni ar be ddylse fo fod. So, yn y bar ni, so ni'n deud, wel, mae angen efo fod yn fatha datblygu stwff newydd, stwff ar-lein yn unig, datblygu pob math o bethau, a bod yna dipyn o ffocws ar ddysgwyr yn efo, ag be arall yna dweud. Mae yna llwyth o rhywbeth bwyntiau da ni wedi rhoi yn efo. Ond basically, y prif bwynt ydy bod o fod ar gyfer pethau sydd ddim yn telu, ag bod yna gap di bod yn yr ochr yna, bod angen codi lefel y stwff yna, ag lefel be mae cynnyrchwyr yn gallu neud. So, a dwi'n meddwl yn y pen draw fydd yna cyfarwyddwr digidol neu person digidol, pwy bynnag fydden nhw'n gyfrifol yn y pen draw, so ni'n licio gweld am hwnna. Fel bod S4C yn wirioneddol yn troi'n hytrach na'n darlleddwr, bron o bod yn gyhoeddwr digidol. So, di hynna ddim yn cyfyngu ti i raglenni, gallai hwnna fod o bob math. Fel dych chi'n sôn yn yr adroddiad, yn hybu creadigrwydd yn y Gymraeg. Cwestiwn arall, Iestyn? Neu ti'n cool? Dwi'n meddwl fedra i fynd i gysgu no. Da ni fel bunch of funsies yn Dwi'n hapus yma. Dwi'n pasio'r Iest test. Dwi'n pasio'r Iest test. Well done, Rhodri. Dwi'n mynd adre o Sesame Street. Will quack quack. Dyna ni wythnos nesaf, fe fydd David Cameron yn trio pasio'r Iest test, yn sôn am ei gynlluniau ar gyfer Prydain yn Ewrop dros y blynyddoedd nesaf. Ie, mae hwnna'n un arall, dwi just fatha, oh my god, dwi'n drwy'n Mae'n amhosib. Mae'n amhosib. Dwi'n sy'n neb yn dach da. Nes i adre pub nos Wener, ac oedd fel, oh my god, mae David Cameron di wneud rhywbeth nuts. Ac ni fel, hold on, fi'n gwrando ar y news. Ne, be mae di wneud? Sorry, beth? What now? Dwi di pwdi fo pawb, a mae'n pisio pawb off. Na fo te, dwi'n deall o'n y termau yna. Boeth be. Ond, dyna, fi siŵr fi hwnna'n un o'r rhaglenni Radio'r Cymru, gwleidyddiaeth doniol, fydd i fel oes gyda fi newyddion i chi. Iestyn gyflwyno fo. Ie, hefo Iestyn Lloyd. Fel Ian Hislop. Na, dwi'n meddwl hynny'n gweithio. Eisiau diolch yn fawr i ti Rhodri am ymuno hefo ni ar Haclediad 15.5. Joio. Dwi'n actually, ar y hyd yma, dwi'n meddwl actually gellu bod yn 6 ben i hyn. 15.75. Rhifin nesa ni fydd rhifin cychwyn Ionawr yn edrych ymlaen at Hacio'r Iaith 2012. Pawb di cyffroi? Squeak! Ond am rwan, dwi'n credu fyddwn ni'n dymuno Nadolig Llawen i wrandawyr yr Haclediad hefyd. Nadolig Llawen i chi gyd. A we welwn i chi yn y flwyddyn newydd. Diolch yn fawr i chi am wrando. Hwyl gen pawb fan hyn. Felly hwyl! Hwyl!